Ndumiwe. Fabrice. Reka nawe. Jewe nge ndakuvume. Oya. Ndakuvume. Muzeho ya. Koze sohoka rwose, ndanakuzura ayo maso. Umukute papa wawe. Ahubwo nimubase musohokane none, musohokane. Reka basi twigiye, sibyo? Uyu uzomwibuka, ni papa wawe. Toka. Sohoka, va ngaho nyara. Muzeho, umviriza. Nawe nyine nawe ko ataco yimariye. Awe niko yanakwimye rasiyo hirya y'ejo, niyo mpamvu ibi byose uri kurabigira. Ubaso uri kuramwibara. Ubona ko ndishoboye. Oya, je niwe yambyaye, awe ni je namubyara. Gera ngaha kwanza, gera ngaha ndakopeke babone. Ukubita papa wawe nasoni. Ingo, ingo, Wewe msipo, umviriza. Ingo. Umviriza. Ingo ngaha. Banza urindire. We niwe kubita sowe, je mbonye. Ingo nakubwiye, ingo egera ngaha. Ehera ma ubu. Egera ngaha ndakubwiye. Hamagara polisi. Uri Egera ngaha kwamagara sowe. ndakubita ikofi, je Ukubita sowe. Ngenda kufunga. We ba wisonera. Nisone. Ukubita sowe, je Wewe mbonye. hari indero wampaye wewe. Wewe umviriza, niwe. Hari indero wampaye. Wisona kuko nakuronka sowe ngo hano ndagukubita papa wawe. Guys, mwaramutse cyangwa bwakeye, ndakuramukije bivanye naho uherereye impande zine z'isi. Hama guys, no munsi muri kumwe kuri microphone mukuna Nice Data Sutwa. Guys, no kuri numva ndusha, ariko navuga ati yuko umuntu yaguhamagaye mu kibazo kuvuga ati uri journalist muri Nyishu Media, ingufasha ikintu kanaka, abavuga ati ko arabonye icyo ushoboye, arabonye n'ikintu kanaka wofasha. Okay guys, uno munsi unumvise umupapa arantelefona, umupapa w'icubahiro arambwira ati: "Nice, ndakwinginze ingo unkurire aya matati." Ndavuga ati ndibaza yuko jewe nabandishije nabameze gute, vyaba bimeze gute, ariko ndavuga ati yuko ko turi muri Nyinshi Media n'izina ryacu bidusa, sinaco buze kuvuga ati yuko ngende ndabumvirize kugira nte turabe ico twokora nk'abamenyesha makuru. Okay, ndabakunda cyane. Aha mubona gituma mvuga ati ndatanguye introduction kugira namwe muvuga ati ndafise ico mufasha nk'abavyeyi, nyama muhanura aho hasi, mugire muri introduction, muri commentaire mwandike bwa ati yuko uyu wakoze makosa n'uyu yakoze makosa, kuko ibintu yambwiye nivyo biko birambabaza. Okay, ndabakunda cyane guys, muze tubandanye kuko n'umutama mama arambwira ati Nice. Okay, ni muri salon arambwira ati yuko ingu ndabira ibintu umutipe wanje ariko arakora, umuhungu wanje ariko arakora, ikintu namuhaye ariko atariko aragigira. Okay, umutama n'uyu nyene. Hodi. Tarasegwe n'ibintu n'ibikwagize ushobora kugira ibintu nk'ibi. Babibonye wa mutama n'uyu. Banza uramutse umuntu kwanza. Ibiki wambara, ibiki we? Mutabita. Ni Wandondera urambwira ati yuko ngo nze kuza ngaha. Uyu ni wa mutipe wawe ariko urambariye. Ya, sindabyumva je. Ubona we kwanza yaje ngahagurira. Sindabyumva. Mutipe wanjye, mumvire so wawe yantelefone ambwira ati ngo ngurabe ibintu umwana wanjye ariko arakora. Je sindabyumva. None urumva yaguhaye ngo ubu butunzi, je yabinsiguriye gusa sinatawe. None nyuma yarampa. N'umusaza. Reka ndi umuhungu wiwe, ndi None umwana. umuhungu wiwe ngo niwe uca umubihombya, si byiza iyo sosiyete. Ubijyana mu maraya. Mukuru, Papa ndi umwana warashaje. wiwe. None uyu papa wangu yarashaje, ushaka umugozi umutima. None nawe ushaka umufashe ikiremwa. Ntacyo namufasha, gusa ngaha turi kuri televiziyo barara. Ya, no kwicanye jewe. Amutama, iturize, ntugware umutima. Urani. Ntubone ngo ati nuko mpoze, ntubone ngo nuko mpoze aha nukopeka. Wewe ukubita papa wawe. Ibiki none wewe? Jewe. Waje gushinga urubanza ngaha. Ndikubona. Waje gushinga urubanza ngaha. So wawe. Ariko aragusa, araguhana ibintu yaguhaye. We mpana nkande. No reka rwose ndakwataka. No guhana kagufunga yo. Oya, umviriza. None ubwo Umviriza, nimushire. Ubwo mwibike. Na papa n'umwana bogwana twumva. Oya, baza. Ubutunzi naguhaye je urashaka. Papa, umviriza, tekereza, sivyo? Iturize muhungu, reka tuyage. Ubu ni papa wese, papa wawe. Je ni papa wanje. Noneho kintu uvuze ngo yaguhaye ibintu ukoramo, ariko ubu bitwara mu bakobwa kubera iki? Abakobwa umaze kuva, amaze kufatana abakobwa bangahe? Je Birihe ibyo yashyize ngaha, ama mixer ngaha? Ibindi byose. Byose ngaha bogoshize. Numva yose kuba bigurishije. None waje kumucira urubanza. Niko namushibaza nuko yandonde, yarambwira ati ingura aka kamara amaze ku muhungu wawe. Mwe abakobwa amafata nawe wari urimo. Nje hazogeraho ndakufata nanje ndabivyibonera. Gusa ari sawa sawa yakubeshera. Umviriza basi rero ndakubwira. Bariho bashize gusa. None singwibibuze ntavyo ubona. Ibindi biri hehe? Byari hajya byamanutse. Mzee, By'amadolari. umviriza rero ndakubwira. Ayo marigare ari. Ndikuratuma nguma nkorora kuko Ukorora. Kanya. Ukorora iki? Ahubwo Nagushikana. ndanagwara no kugwara. Ndagutwara muri beseri jewe. Ugerageza cyangwa se ubona ko ari wewe ubona. Twara, ndaguhana, uri umwana wanje, uri umwana wanje muto. Kunkora ko nca ndagukubita ingumi. Ndaguhana. Se kunkora ko nca ndagukubita. Ukubita papa. Wewe nawe waje gushingisha urubanza. Nta na kimwe, ariko papa wawe nigomba kubita. Gerayo kwanza, banza wegerere. Mutipe, ibyo bintu si byiza. Ndahamagara Ubwo- polisi. Mutama, reka None wahamagara polisi mubiki kandi we niwashikirije ivyuma? Iki, nyereka byose. Ndakunda kwereke byose. Imanza yari byose ngaha. Si ivyo none. Bontorora ngaha, zana za mpapuro. Control. Zana. Zana. Twaranditse imbere. No mu muryango biragoye. Twaranditse umusi w'ibimwe. None wabishyize he? Rega icyo so ariko aravuga ati ariko yanka ukuntu ngo amahera uko yatwara mu bakobwa, nivyo ariko ara Byose iyo wabishyize. We ara ndakuzanira wewe. Ewe, unyereka aho wabishyize. Ayo mahera Umviriza. ndakuzanira. Ndabareka mwicare kwanza n'ibindi abanize mu muryango. Ahubwo nabo ndivaho nyene usohoke, kuko nta nico waruje kumara ngaha. Namutumye. Ahubwo. Sawa, nimuvugane rero basi, jenda mundeke basi. Jewe. Mugabo wamuhamagaye je ni Papa, umviriza, reka iturize kwanza gatoya, sivyo? Ntugwara umutima, sivyo? Nako wisazi none uvuga ati yuko umutipe umuhungu wawe uramuha ibi bintu. Namuhaye. Aravuga ati ni ration azana muhira, nibiki byagenda? Yadandaje je mureko vyinshi, yabidandaje, ibindi ntabyo mbona, ibindi Ah, vyinshi harimo Kandi amafaranga ntayo mbona. Hari ivyo yagurishije. Hari ibyo yagurishije, hari ibyo yadandaje, sinzi ko yabidandaje nuko yabitwaye mu bagore, nabyo nzi. None wamuhaye akora cyangwa warabimugabiye? Adandaze, yashire atere imbere, nawe nyine nawe ko ataco yimariye. Awe niko yanakwimye ration hirya ejo, niyo mpamvu ibi byose uri kurabigira. Urumva so uri kuramwibara. Ubona je ko ndishoboye. Oya, je niwe yambyaye yawe ce ni je namubyaye. Ubona je ko Nawe wamuvye wowe, ubona ko agize mu zabukuru, ari wowe uwo musumiye? Jewe je ndi se wiwe. Kuno mwanya iyi myaka agezeho ni wowe wa papa wiwe, ahenza kwiza akaguha ibintu atoshobora, wewe kwe kutomusumira papa wawe. Urukwavu rurakura ntigonka umwana. Hey! Eh? Aho rutanguye kuncira imigani. Ndagucira Muzehe, umugani. umviriza nakubwire, egera ngaha kwanza, egera ngaha ndakopeke babone. Ukubita papa wawe nasoni. Ingo, ingo, Wewe ingo. mutipe, umviriza. Ingo. Umviriza. Ingo ngaha. Ah, banza urindire, we niwe wakubita so we je mbonye. Ingo nakubwire, ingo egera ngaha. Ehera ma ubu. Egera ngaha nanjye ndakubwira. rafisi. Hamagara polisi. Uri Egera kwamagara ngaha so. ndakubita ikofi, Hamagara je polisi. Ukubita so wawe. Ngenda kufunga. Wewe wisonera. Nisone. Ukubita so wawe je Wewe mbonye. hari indero wampaye wewe. Wewe umviriza, niwe Hari indero wampaye. wisona, kuko nakuronka mpamagara so wawe ngo hano ndagukubita, papa wawe yakuvyaye wewe. None yaramvyaye, none bisobanuye iki? Je nubwo baramvyaye no mutabira amakaja mu gasho. Aho kubitira imbere yanje. None mu bisire vaho ngaho. Papa, ingo nyama gukubita imbere aho yanje, je ndatinda. Nkande. Egera ngaha. Ewe mana yanje. Egera ngaha. Hariyo kuvyara akazi. Egera ngaha ndakwereke. Papa, umviriza. Hamagara polisi. Ah, papa, iturize. Ahubwo ni ucuja. Ni wowe wajaye kuko na defise. Wowe sowe. Egere ngaha ndamukubita ubona. Unkubite. Eh. Unkubite Fabrice. Reka nawe. Jewe ngenda kuvume. Oya, ah. Ndakuvume. Ah, muzeho ya. Koze sohoka rwose, ndanakuzura ayo maso. Umukubita papa wawe. Ahubwo ni basi musohokane, none musohokane. Ah, reka basi twigiye, sibyo? Uzomwibuka ni papa wawe. Sohoka, va ngaho nyara. Muzehe, umviriza, ngo twigire, sibyo? Ah, Ngo twigire. Yorarararara. Muzehe, ngo twigire. Sohoka. Ko abantu bashengerereye ngaho kuvyo. Uraba, umviriza, uwo mungu bawisore aba bantu bose ukuntu bashingiye kuba bakunzi we ingeso zawe. Papa wamuvuga ati ko papa wawe mukubite, nta soni. Ewe mana, umuntu aragira sha. Muzehe, ingo twigire, sibyo? Undi musi uzondondera ari kumwe n'aba badada, jewe umbarire. None ugera umwana wawe nyine wivyariye. Ujya niwo nivyariye. Akakubwira ibintu nk'ibyo. Ahubwo ndatangaye ibintu ambwira jewe, ahubwo nibaza ko atavyigishwa ahandi n'abagore agenderamo. Arafise mama wiwe ho? Mama yarapfuye. Ni wowe ubwo ati wamureze. Ndamureze, ndarabutunze, ndamuha kugira ndamukuze, urabona ko ataco yimariye, igipfu c'igipfu. Shani yanjye. N'igipfu c'igipfu. Aragusaba ati ngo wovuma umwana. Utangura mu maso namuvuma. Oya, uri Namukura umuvyeyi, mw'isi. uri umuvyeyi, abantu ubu ugiye mu zabukuru, umwanya n'umwanya wo kwigira. Nkamuhana. Abantu ucuma uwo yavyihoze. So bakunze ushinda bakunda cyane ka tuyage inbox, kuko ibintu birateye ubwoba. Alex, bana uzimye kamera, turabiyaga inbox, ubwo turabwira commentaire nashiraho hasi agire icyo avuze kuno mwanya. Ndabakunda cyane. Alex, zimya kamera. Ndumiwe.